Proyekto aki yama Emansipashon di Hende Hòmber. Anto dikon e palabra emansipashon? E palabra mes ta bisa pa kibra barera, pa kibra tabunan, pa nos bai papia komo hende hòmber loke nan ku nos ta pasa den, pero tambe un tiki mará na e tema di sklabitut. Nos sa tambe ku tin hopi di boso ta pensa ku ya, sklabitut ta pasado, no papia over di dje, ban wak presente, ban selebr'é. Nos ke invitá boso tambe. E programa aki ta un kolaborashon di Vinova, Vinova Zorg en Welzijn, huntu ku Akseso. Anto e esun ku ta hasi esaki posibel ta e Fonds di Ninsen, anto tambe e NGO Platform aki na Boneiru. Nos ke hasi un invitashon na tur hende hòmber, nos ta bai tin diferente dia. Den tur e diskurso aki ku boso ta skuchando, ta ke ta kompletamente grátis. Pues, una bes bo registrá, bo por join nos, lo ta bai tin koi kome, koi bebe grátis. Den e proyekto aki ta bai tin algun tema interesante ku nos ta bai papia over di dje. Tin asina tantu, pero un di nan lo ta nos sa ku tin sinku diferente emoshonnan básiko. Mi ta dag boso uit, hende hòmber, hende muhé, esun ku ta wakiendo. Subi riba Google, wak e lista di emoshon. Tin un lista masha tantu tipo di emoshon mes tin. Anto e problema ku nos ta mira, tantu komo profeshonal pero tambe eksperensia personal, ta ku hopi bia nos ta mara nos mes na tipo di emoshonnan ku no tur ora ta kuadra. Pues nos ta sinti nos por ta desapuntá, pero komo nos no a lanta den un kas kaminda bo por ekspresá bo mes manera bo ta, nos ta konfundí esei bòlte anto nos mes ta rabiá. Na momento ku nos ta sinti gana di yora komo hòmber, hopi bia nos ta bisa, No, e hòmber ta yora, e hòmber ta fuerte, mi no mester sa ku bo ta yora, bo mester ta duru. Anto siendo ku e ta un emoshon, nos ta fuera ku nos ta hòmber, nos tin emoshon tambe. Pues e programa aki ta bai duik den algun dje temanan aki, pero nos tin tambe señalnan kaminda ta mustra hòmbernan ku ke sa mas, ku nan ta mira patronchinan di nan generashonnan kaba ta bin dilanti te dia di awe ku tin kosnan ku nan ke kibra. Anto p'esei e palabra emansipashon, osea ta pa kibra bareranan, pa konosé kon otro hòmbernan tambe a dil ku sierto kosnan. Anto mi tin ku bisa nos ta bai tin algun sprekers, kada dia ta bai tin dos sprekers. No ta hendenan deskonosí pa nos hende hòmbernan den komunidat, esei ta keda un tiki sekreto. Bo por scan, anto einan bo por Scan e QR code anto nan bo por registra, skibi bo datosnan y scoge cua dia. Tambe ta bay tin number di telefon, bo por mira riba e pantaya tin un number te abao caminda bo por bel of manda un WhatsApp pa bo registra. Nos ta warda boso, lo bay ta anochinan sumamente interesante, nos tin hopi hende caba cu ta papiando over di e proyecto aki cu tin hopi gana di bini, pues bini un y tur lo mi bisa, hende hombernan boso ta invita.